Hello. Na good morning. Na so. I say make I just see hala una this morning. Una see am. So joke, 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 joke. I say make I just still greet una. Una good morning, una good afternoon, because afternoon don dey reach. So how una dey, my people? I hope una dey okay, eh? So I thank all of una wey dey subscribe for my YouTube channel. Una know my name, Not Solo Africa Cucina, Chef Lovett. Okay, so una subscribe for my YouTube channel as una dey do am. God go dey bless una every day by day. Na house I dey so, and very soon I go soon comot. I wan go supermarket. Okay, so I wan go buy something. This na my family. This one be say I remove the hair because of the summer. There is everywhere dey hot, everywhere dey hot, my people. So that's why I just comot the hair kpaka. I throway the hair, e dey inside that place for there. So e be like say that one dey hold the breeze. Okay, so na so, my people. So una see am. So una just una subscribe for my YouTube channel, Not Solo Africa Cucina. God go bless una. Okay, I say make I just say hello to una. So una suffer dey do things, my people. Eh? So I just enter house, una see my bag for here. Una see my bag. Eh? So I never even comot lot now. I wan still go out again because I forget something, but I wan still go buy the thing again. So na so, my people. So God go bless all of una. So I just say make I say hello to una. Okay? Do, na do, na bye bye. Ciao. So na kitchen I still dey so, eh? So I never prepare anything now because the weather too hot for here, and I for prepare something, but I say make we just still wait small, maybe in the evening or I never know, eh? So na him. So make the weather dey hot, no be here. And kitchen, you know say you no go fit stay for kitchen because of everywhere as e dey hot, my people. Okay, so na house I dey so, so una see my kitchen, and una see my kitchen. Okay, una don already see my kitchen, una know as e be, my people. So see where I dey load, see where I dey put something. Eh? This na my fruit, ananas, banana, eh? Milk, eh? Na biscuit, other things wey still dey here. Eh? Okay, and this one na I no dey eat am sha, but na Paolo dey eat all that one. So na so, my people. So this, now I get onion and other things. So this na the juice wey I go buy for supermarket when I forget many things. Okay, so I'll still comot see the other one. The other one still dey there. So I'll still comot go buy the remaining one when I forget also, because my mind no just dey there because e no write am. Since e no write am, I just forget am. I just buy wetin we write now. I just take come house. So I'll still comot just now now after when I don eat small thing. So I'll go back to there, go buy only two things I wan go buy, my people. So na so. So how una dey? I hope una dey okay, eh? Make una no forget mama o, eh? So make una subscribe for my YouTube channel. God go bless all of una, eh? So una do, una bye bye. So I will go outside. So if I still go outside, if I reach supermarket, I will still video am. Make una see our small supermarket when we dey go. Things dey there for there. No be here, even though sef na Coop, but na no be distance, na that is discount supermarket. Their thing dey there. So na so, my people. So I will see una later if I go Coop come back, eh? So ciao. Bye bye.